Witam Was, drogie brody i siostry, Eucharystii, na Świętej Mszy. Każdą niedzielę zbierałem się jak susreться z Христом, в Іваному Слові, яке нас керує, як прийняти його і учинити певними правилами нашого життя, для яких ми хочемо йти наперед, до яких ми хочемо відноситися в нашому щоденному житті. Але сьогодні ми побачимо такий момент, коли Пан Єсус навчав, говорив про swoje ciało, które nie będzie spożywać, nie będzie mieć życia w sobie. Ty, jakie czuli, sknąwszy się z tej prawdy, odchodzili od Niego. I temu Chrystus nawet swoich apostolów, najbliższych uczniów zapytał się, czy wy chcecie iść? Wtedy Piotr kazał, kudy my pójdziemy? Ty, Panie, do kogo my pójdziemy? Ty masz słowo życia. My powierisz, że to Syn Boży. Kiedy to pytanie Pana Jezusa, nie takie banalne, nie takie prostoje, bo nasze codzienne życie tak naprawdę jest pewnym takim wyklikiem, gdzie zawsze pytanie, czy być z Chrystusem do końca, czy zachowywać Jego na słowie, zachodnie w zachodzie, czy po prostu iść, pójść swoim szlachem. Tam się nie do nas Pan Jezus same kieruje te słowa. Czy wy chcecie iść? Czy my chcemy być razem z Chrystusem w swoim życiu? Czy chcemy razem kroczyć napierad? Czy chcemy się do zbawienia? Kiedy ten msza tak samo, czy tym czasem, jakim my będziemy modlić o tym, jak my zawsze byli wierni Chrystu i jak nigdy Jego nie покинули. A jak godno udzielniczyć w tych świętych tajemnicach, ja proszę dobrego Boga za się nasze i prawie. Spowiadaj się. Bogu Всемогутному, и вам, братья и сестры, что сгрешил я верный, думкою, словом, ушинком и занятованием. Моя вина, моя верни великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogutny, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuйся над нами. Panie, zmiłujся nad nami. Chryste, zmiłuйся над нами. Chryste, zmiłujся nad nami. Panie, zmiłuйся над нами.
wieczne. Świętej pamięci Rucianiny, tu 30 dzień koszta śmierci. Proszę przekazać dobrą pochwalenie do zupełności sprawy. Молим się. Boże nasz Ojcze, Ty odnajdziesz duszy wiernych, ładzinym mknięci do nieba. Daj narodu Twojemu lubić Twoje nakazy i żadać spełnienie Twoich obietnic. Как вчера zmienny właściciel tego światu, my uznosili nasze serce pod Ciebie znajdziemy zaprawną i radość. Rozpada nasza Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i władary Ciu jedności Ducha Świętego, Bóg pracuje wieki wieczne. Читання книги Єзуса Навіна. У тие дні Єзус Навін собрав у Сихемі усі племена Ізраїля і покликав так само старейших Ізраїля, його керівників і суддів і наглядчиків. І стали яни перед обличчям Пана. І так промовив Єзус Навін до всього народу. Коли вам здається кепським служить Пану, то зробіть сьогодні вибір, кому хочете служити. Ті богам, яким служили предки ваші, будучи на другим боку раки, ті богам Амареїв, на землі, яких живете. Я ж і мой дом будем служити Пану. Народ відказав такими словами: нехай не здариться нам, щоб ми покинули Пана і служили іншим богам, бо Пан – Бог наш. І Он сам вивів нас і предків наших з єгипетської землі, з дому неволі. І Он учинив перед нашими очима велизні знаки і оберігав нас на протягу всієї дороги, якою йшли ми, і серед усіх народів, через які проходили ми. Тому і ми будемо служити Пану, бо Он наш Бог. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Покаштуйте і бачте, який добрий єсть Пан. Покаштуйте і бачте, який добрий єсть Пан. Благословлять буду Пана во всі часи, хвала Його завсюди на моїх устах. Паном буде гонориться душа моя, нехай чують гета покорні і нехай веселяться. Покаштуйте і бачте, який добрий єсть Пан. Божий Пана звернути на справедливий, і вуші Його на їх крик. Обличчя Пана супроть тих, хто чинить зло, как пам'ять про їх стерті землі. Покаштуйте і бачте, який добрий єсть Пан. Яни кличуть, і Пан їх чує, і від усіх бідів їх вибавляє. Близький Пан до тих, чиє серце змучено, і зламаних духом Йон збавляє. Покаштуйте і бачте, який добрий єсть Пан. Шмат нещастя у праведного, але від усіх його рятує Пан. Йон стереже усі його якості, і негодне
Czytanie posłania świętego apostola Pawła do Efesów. Braty, podporядковуйтесь один одному в боязі Христової. Жонки, подпорядковуйтесь мужам своїм, як Пану, бо муж – голова жонки, як і Христос – голова Костьола. І Он – збавця тіла. Тому, як Костьол подпорядковується Христу, так і жонки подпорядковуються мужам во всім. Мужи, любите своих жонок, як и Христос полюбил Костел и отдал себе за его, кабы освятить его, очистивши купелью воды у слове, кабы он з'явився перед им славним Костелом, який не має плями, ті загани, ті чого-небудь подобного, і кабы он був святий і без загани. Так повинні мужи любити своїх жонок, як своє тіло. Хто любить свою жонку, любить самого себе, бо ніхто ніколи не мав ненависті до свого тіла, але кормить і доглядає його, як і Христос свій Костьол, бо ми члени тіла Йогоного. Тому покине мужчина батьку свого і маті, і злучиться з жонкою своєю, і будуть двоє одним тілом. Великая таємниця гэта окажу я в дачыненні до Христа і до Костьола. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Jana. U той час многие z uczniów Jezusa kazali: Ciężka jest mowa, kto może je słuchać? Ale Jezus, wiedаючи, що в учнях вони наракають на це, сказав їм: Чи це спокушає вас? А коли побачите Сина Чоловічого, який буде узиходити туди, де був раніше. Дух оживляє, тіло ж ні на що не придатне. Слово, яке я кажу вам, є духом і життям. Однак є між вами ті, хто не вірить. Bo Jezus od początku wiedział, kto nie wierzyć i kto Jego wydaść. I сказал: Dlatego ja сказал wam, że nikt nie może przyjść do mnie, kiedy to nie będzie dane Jemu Ojcom. Z tego czasu mnogie uczniowie one odeszli od Jego i już nie chodzili z Nim. Wtedy Jezus сказал 12: Czy wy tak samo chcecie odejść? Odkazał Jemu Szymon Piotr: Panie, do kogo my pójdziemy? Ty masz słowo życia wiecznego, a my powierzyli i spoznali, że Ty jest święty Bóg. Это słowa Pana. Miłamy Chrystie, braty i siostry. Najczęściej, gdy już czytaję niedzielne Słowo Boże, tak to chcę z jego podkreślić, tak nazywają dobrą nowinę, to jest coś, co tak jak tak podtrzymuje nas, co daje nam ochotę, żądanie
суцяшає. І сьогоднішня тема, якою сьогодні дає до розважання, якою так само Єсус говорить, напевно, не належить на більш таких приємних чи простих, бо він закладає справу відходу. Тих моментів, коли чоловік відворачується від Пана Бога, коли його покидає, коли вирішає будувати своє життя по-своєму. І коли ми поглядимо, бо маємо сьогодні книгу Новин читаємо про вибраний народ, який тільки увійшов в обіцяну землю, doświadczywszy стільки знаків діяльності моці Пана Бога, дійсно там, не глядячи на це все, розглядається по бокам, пошуках, а може ще якісь тут ті боги марійські, яким треба було віддавати хвалу. Що це різні такі, ніби вже все зрозуміло, вже чогось, що Бог має jakby potwierdzić i dokazywać za każdym razem, że все ж показав свою моць, як опікується, як допомагає, як клопотиться в tym усім. І все ж таки чоловік розглядається і шукає, а може ще щось, чи може буде ще lepiej, може ще щось отримаю. І тому сьогодні Новин, збираючи ось такий племінний народ, каже, tym, czy wy chcecie właśnie tak samo jak wy dzieci, kaže, ale ja буду служити, я і мій дом, буду служити Пану. Нічого не змінилося і в часи Єзуса. Бачимо, як Єзус, який учинив стільки чудов, кормив, оздоровляв, виганяв злих духів, стільки знаків, підтвердження тим, що він не просто якийсь там наставник, але має в собі велику моць, що він справді той Месія, якого сподівалися, якого чекають. І знову ж, коли починає говорити не тільки те, що приємно, але те, що може не зрозуміло, що їм тяжко сприймати. І як це спокушає тих учнів, не тільки апостолів, в сенсі, тих много, що там великі натовпи учнів, які йшли за ним, які, глядячи на це все, кажуть, що хто може тому слухати, як я тут зрозуміти, відворачується, виходить. Коли поглядимо на сьогоднішнє життя в костьолах, християнства, то і знову ж бачимо, що нічого не змінилося. Сьогодні шмат тих, які відходять від Бога, відходять від Христа, зривають відносини з Богом, відходять з костьола. І знову ж ось з таким питанням, що є причиною. Бо це не говоримо про тих, хто ніколи не був, а про тих, хто проходив катехізацію, хто там практикував, хто має досвід відносин з Паном Богом, має певний досвід молитви своєї і ще щось. В певному моменті стверджають, що це вже для їх не то, що не цікаво, але якби їм не по путі разом, що маємо тут якісь цікаві. Коли напевно шмат із причиною. Я хотів би сьогодні, може, захоронити тільки одну, яка так само часами з'являється такою фундаментальною і вельми важною. Гэта, ну, такое, як бы тяжко тут назвати, якось слово, подобрати так, як глупое, або такое дурное мышление, можно так треба и сказать просто. Такое проявляется и формуется, так naprawdę, на протягу чоловічого життя. А вже навіть з дитинства, коли так поглядим, вже є початок певний. Коли батьки говорять, ну, наприклад, дочушка, з'їш вже ти суп, там такий смачний. Ай, мама, не хочу, не смачний, я такий не буду їсти. Ну то що, ну то давай тобі рубельчик дам, ти з'їш, я тобі рубельчик дам, а ти там морозиво собі купиш. Ну добре. Як будеш вчитися
сыночек, хотя бы средняя как четверка была, no to tobie kupił sztości. I tak dalej, i tak dalej. A jak u kościoły nie говорили про ciężkie sprawy, to jak nie wiemy, chwalili, zachłopczali, jeszcze jakieś dawali może podarunki, no to właśnie taki by chodziło się. A tak nieciekawe, a tak jak te, co tam толку z tego всего. I tak dalej. Dzieci, jakie jakby nie to, że komandać, ale korzystają z siebie tylko i батьки na posługie takiej. I formują się jakoś nie dopiero chodzić u dorosłych życie, takie życie napełnione, wiecie, takim myśleniem, pełne egoizmu, samodowolności, pychliwości. I tak dalej, można tu jeszcze mnożyć jakieś przykłady, sobie produkować, albo nie trzeba daleko szukać, ale życia związane. I wiadomo, że człowiek wykonał w taki sposób, z takim myśleniem, że to nie powinny dać, że to moje, że to właśnie tak, to sustrokaючи się z pełnej prawdą w Kościele, z prawdą, jaka mu nie podoba, jaka jest ciężka, jaka może niezrozumiała, jaka nie kładziется właśnie na moją wizję, mojego życia. No to pierwszym żadaniem i wiemy często później i dzieleniem, to po prostu odejść, покинуть i pójść sobie po prostu i żyć tam, układać życie po swojemu. Nieraz my nawet tu zустріли się z tym, kiedy jest jakieś potrzebowanie, na jakie nie chcą zgodzić, jakie wykonać pro chłostie dzieci, czy pro jakieś rzeczy, no to wiecie, porozmawiawszy z nami, poczuwszy jakieś potrzebowanie, co robić, rozwaruczyć się, chodzić i szukać tych miejsc, gdzie tych potrzebowań nie będzie. Gdzie można jak wyjść. Ale kiedy tam będzie, no to rzeczywiście można pójść tam, gdzie jakby niczego nie będzie do nas chcieć. I tak dalej. Właściwie to szukanie, to moje taki egoizm, taki jaki jest, jaki wychodzić. I on na żal tak samo wielmi często może wejść tak samo u moim myśleniu, ma podchód do wiary, na Boga, gdzie zdaje się, że Bóg nie, no jak zachłodzić mnie, jak prydumujesz coś takie ciekawe, to ja może posłuchаю się i zgadzę się przyjść chociaż raz w tydzień na godzinkę na mszę świętą, ale dobro było mniejsze za tej podziałki. A tak to na woszta. Wiecie, ale czy tak naprawdę sprawdy o Bogu coś się adymica, kiedy my będziemy czy nie będziemy. I On się dostatkowy, wielki. I tak naprawdę szczęście Boga nie będzie zależeć od tego, będziemy czy z nim, czy nie. Ale nasze szczęście wiele konkretnie zależy od mojej przysutności Bogu w moim życiu. Wiecie, tak dziwne, no może zrobić taki jakby taki przykład może sobie wydumać. Kiedy my poszli w magazyny, no trzeba nam było kupić chleba, to nie batona, to już to my tam często może kupiają. I na kasie zустріли się z jakimś chamstwem i no ktoś nas obraził w jakimś sposobem, słowem, czy jakimś uczynkiem, czy zachowaniem, to czy my przestaliby kupować chleb i baton? No po prostu nie chodzili może w tym magazynie, czy do tego kasira. A tak naprawdę dla nas to potrzebne, bo to czas naszego życia. My wiemy, że to wielmi potrzebne i my zrozumieją wartość tego, bez tego żyć nie możemy. A tak zdaje się, że to czasami właśnie od jakichś naszych takich emocjonalnych odnosin, od zustrecz, od tego, że to naprawdę może ktoś nas obraził w kościele, w tym miejscu, czy przez księdza tak samo, niezrozumiałe, bo все może być. To jest to nie ma takiej ształciowość idealna. Człowiek wyraża, że w pryncypie mu zupełnie może niczego nie potrzebne. Ni kościół, ni Bóg, ni modlitwa, ni jakieś sakramenty. Wtedy pytanie, czy było jedno mnie kiedyś potrzebne? Czy ja baczę tu wartość? Czy baczę tu sensu w tym wszystkim? Kościół, jak
это не супермаркет, в tym sensie, что так naprawdę, когда мы на там отойдем, а так сегодня, когда мы поглядим, так и отбывается. Pan Jezus nie posłał, że apostol, słuchajcie, dogonicie tych, którzy doszli. Скажите, что wam такое доброе скажу jeszcze, no такое легчайшее, приємне, а може ще якийсь подаруночок там дам. Как я не вернуся, nie. Odchodzicie, odchodźcie. Так z czym i z kim zostaniecie się? Что в вашем жизни застанется? Видите, Костел, который не супермаркет, и тут, скажем, от того, что мы перестанем ходить, не сбанкрутует, бо супермаркет от клиента будет залежать. Костел, функционирование конкретной его, парафии, там, конечно, может залежать от махчимости, что больше людей, кисти отвярности, людей, больше кисти махчимости, а направду сам Костел же будет далее основать. Nawet kiedy dwoich człowiek zastanąć, to już będzie Kościół. Bo Kościół to wspólność tych ludzi, którzy wiedają i przekonani tym żyją, że bez Boga żyć nie mogą. Że to jest dla nich najważniejsze. I тому czasami jest taki moment, takim, że my, конечно, możemy dojść. My mamy tę wolność, mamy taką swobodę. I nikt nas zmuszać nie będzie. I Pan Bóg tak naprawdę na siłę niczego robić nie będzie. To nie znaczy, że on będzie dowolny i jemu все равно. Nie, конечно. Jednak, to nasz taki wybór, wielmi osobisty. Ale co za tym wyborem dalej? Co za nim jest? Сколько jest tych, może naszych znajomych, a może bliskich czy rodnych nawet, takie odeszliwość, którzy zabili taki wybór. Что dalej z tym życiem? W jaki sposób jedni mają? No, kiedy tylko i sobie pokładać nadzieję w tym życiu, to może jakby niczego. Ależ rozumiem, że na tym się nie kończy, co? Że nasze życie, ziemne, to tylko maleńka cząstka. I тому wielmi ważne było przynajmniej глядя czy czuć te słowa Chrysta i rozumieć, że w naszym życiu wielmi, niewielmi, ale можем зустріться, бо навіть часто зустрічаємося з такою наукою Христа, які тяжкі для нас поняття. Бо ми маємо якісь свої призвичаєння, бо ми маємо свої міркування, бо ми маємо свої плани якісь на конкретний такий момент, відносини наші з другим чоловіком, який йде в розрез з навчанням Kościoła. І що я з цим роблю? Чи просто так само відворочуюся, відходжу і кажу, то мені nie po płci, nie po prostu ja coś inne chcę. Czy coś taki chcę rozebrać w tym i czemu Pan Bóg nie może siebie potrzebuje tego? Albo dozwala, jaka w moim życiu właśnie tak było się. Nie za co, ale dlaczego? Co tego mnie nauczyć? Do czego ma ja przywieźć? Upragnieniem Boga nie stąd to pokarają. Jest nasze zbawienie, nasze życie wieczne. A nie podporządkowanie się nam, w tym sensie zadowolić nam i zrobić tak, a po prostu mieli jakoś takie odczuwanie dobre. Конечно, kiedy człowiek żyje w takiej łączności, bliskości z Bogiem, pełne właśnie tego odczuwania, to naprawdę jest tej radość, jest zadowolenie i to jest to nie wiara, конечно. Wiara chrześcijańska też nie dla pokutów, też nie coś takie, że ma być tylko sumnym, pokutliwym, ciężkim, ach wiarą. Kości nie, to tak samo właśnie ta radość, zadowolenie, to szczęście, to wspólność. I można mnożyć tak naprawdę to, co daje wiarę moją przysutność Pana Boga. Ależ sami waszami wiedzą, że nawet w moim życiu może być tak, że w pewnych momentach ja odchodzę, może nie na zawsze, i nie palu masło z Panem Bogiem, ale tu idę na kompromis ze złem i grzechem, tu wybieraję to, co nie Boże, to jest to nie one. Ci wychodzą odejść. Symon od imienia usich posłał, że Panie, tak chodźmy pójdzie, Ty masz słowo życia wiecznego. Jakżeż prawne te edukacje, prawne te słowa, odkryć w swoim życiu, że Bóg daje mnie słowo życia wiecznego, że bez Jego naprawdę nie ma kudy iść. To się po prostu pustota i zagubленность. Nawet tak i wtedy, kiedy my tego nie zaznajemy jeszcze i nie widzimy
видим, что так naprawdę мы идем у пустоту, в ничто. Помолимся, może сегодня особливий спосіб за тих, хто одійшов. Подумаю, ведаємо таких людей, які сказали Богу ні, які знали Його, але в певному моменті ствердили, що хочуть іще якимось іншим шляхом. А może tych, kto wielmi bliski naszemu sercu, naszych bliskich, rodnych, jeszcze nie spoznali, nie odkryli. A tym, jak ubaczyli w Chryście, ubaczyli Boga za prawdziwość, tę drogę do życia wiecznego. Jak największy taki skarb, jaki nie mogą mieć w swoim życiu. A dla siebie pomagam się tym, jak my, nie глядячи na to, że może się nie wielmi mocno stajemy na fundamencie wiary i nam zdaje się, że my все tak poukładane, все my wiemy. I my upewnieni w tym, że nie odejdziemy nigdy, nie zdradzimy Boga ludziom, ale tak naprawdę nie przyszła ta spokusa, jaka nas rozwijamy, że my wytrwali do końca, bo tak jak pokaże Jezus w innym miejscu, kto wytrwa do końca, to i będzie zbawiony. Komuś nasze życie było do końca trwaniem z Chrystusem. Dla nas on naprawdę był tym najważniejszym. Odkazał nam się nasze pytania życiowe, na wieczny sen. Chrystus był naszym słowem życia, słowem, jakie ucielewiło się, które posieliło się pomiędzy nami, słowem, jakie сегодня nas napełniaje, jakie nas kormi samym sobą i jakie wiedzie nas do zbawienia. Amen. Wyznajmy naszą wierę, wierujcie na Boga. Створителя неба и земли, и всего башенного и небашенного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Творца наружного, первый веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, нароженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укружованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похоронен, и на третий день воскрес, погодой Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение і хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. До Бога, який з'являється кончатковою метою нашої віри, пусть несем наші спільні молитви і просьби. Молимся за святый костел, каб ён абуджаў у сэрцах людзей веру і любоў, а таксама надзею на сустрэчу з Айцом у небе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за біскупаў нашай краіны, каб пад апекай Найсвятейшай Панны Марыі яны вели Божий народ да збавлення. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу Айчыну, каб панавалі ў ёй спакой і справядлівасць. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за дзяцей, якія ў гэтым годзе пойдуць у пачатковую школу, каб іх далейшае развіццё было усебаковым і гарманічным. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто перажывае смерць аднаго са сваіх родных, каб яны не гублялі надзеі на сустрэчу ў Божым валадарстве. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы няспынна ўмацоўваліся ў веры і любові Хрыста. Тебе просим. Выслухай нас, Пане.
Молимся о życie wieczne, do się pamięci Janiny, 30 dzień Waszej śmierci, a dobro Bóg pragniemy do zupełności zbawień. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. I w cieszeniu naszych serc prostowie Bogu daj prośbę, intencje, z jakimi się nie przychodzimy do końca. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Всемогутный Боже, выслухай молитвы Твоего Kościoła i uczennika Pion, dziękując opiece Maci Bożej, wielś ich, Twoich dzieci do wiecznej czyny. Pras Chrysta, Pana naszego. Numer 201. Jezu, daj siły, gadzi, daj zamianie. Jezu, daj siły, gadzi, daj zamianie. Kama komusają moja okrynicy. Jezu, daj siły, gadzi, daj zamianie. Jezu, daj siły, gadzi, daj zamianie. Kama komusają moja okrynicy. Jezu, daj siły, gadzi, daj zamianie. Jezu, daj siły, gadzi, daj zamianie. Kama komusają moja okrynicy. Молитесь. Ты siostry, jak maju i wasze wiarę, nie obłokajcie, co się ma podnie. Niechaj Pan Bóg płynie ofiarę z róg Twojej, na proslawienie i chwalu imię swego, a tak samo na korzyść nam i samemu Kościołu Świętemu. Panie nasz Boże, Twój Syn swojej ofiary na krzyży odkupił nas i uczynił swoim narodem. Prosim Ciebie, spaszli Twojemu Kościołu dar jedności i supachu. Raz Chrysta, Pana naszego. Pan z Wami. Ugoru serce. Podziękuję Panu, Bogu naszemu. Заходи одна и справедлива, слушна и избавленна, как мы завсёды всюди Тебе складали подяку. Panie Święty Ojcze, Всемогутny Wieczny Boże, pras Chrysta Pana naszego, bojąc z litości do grzeszna człowiectwa, narodził się z Panny Maryi, pras swoją muku na krzyży, wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a pro swoje z mертwych powstanie dał nam wieczne życie. Тому z aniołami, archaniołami, z усіmi świętymi my obwieszczajem Twoją chwałę, razem z nimi wsklikający. Święty, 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 Pan Bóg Wszechmogący, niebo i ziemia, pełne jak chwały Twojej. Dosadna nam
Świętej, krynicą wszelkiej świętości. Tam u jedności z усім Kościołem u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i spasał na apostołów Ducha Świętego, przez Chrysta proszę Ciebie, усім охотне Боже. A święci, kiedy rozsuje Ducha Twojego, aby one stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie nam, wziął chleb i podzięku Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i jeszcie z tego usiłku, bo to jest ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnym czynom na wieczeru wziął kielich, znowu Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i picie z jego usiłku, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Обещает смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominając śmierć z mертwych powstania Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich słowy. Dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усих нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół rozsiany po всему świecie, doskonale w любови razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupu naszym Kazimierem i naszym prawieństwem. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули надію на воскрешення і про всіх, хто Твоя ласка дошов з цього світу, і дозволив бачити світло обличчя Твоего. Proszę Ciebie, zmiłuj się nad усіми нами, как мы заслужили уделу житті вічному, єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и прочистым Абранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом II и всеми святыми, которые справедливо подобались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Ojcze Всемогутny, w jedności Ducha Świętego, wся пошана и хвала, сразу все веки вечные. Молим się na Ojca Niebiesnego, jak nas nauczył nasz Pan Jezus Chrystus. Ojcze nasz, który jest w niebie, святится имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Proszę Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого. Łaskawo uspokój dni nasze, dopomoży nam miłosierności Twojej, как мы были изложили вольно от греху, закованы до всякого неспокоя. Czekali spełnienie nieszczęśliwej nadziei, przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твое благодатство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидай вам, спокой мое и вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Kościoła Twojego, i будь ласкаво згодно з Твоєю волею дарить успокоєння і єдність. Ки живеш і владаєш на віки і вічні. Успокой, Пане, нехай завсяди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним
так скоро. Boś той, хто бере на себе гріхи світу. Щасливі покликані на вечеру, я вам. Пане, я не вартий, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Хто єсть тіло моє і п'є кров мою, має життя вічне. Я воскрешу його о пошлий день. Номер 342. Який добрий
Єсли покликав і пан його вислухав, і роздавав його усіх ягоних бідах. Каштуйте і глядіться, який добрий пан. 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 Ангел пана берегає тих, хто його боїться, і визволяє їх. Покаштуйте і бачте, який добрий єсть пан. Щасливий чоловік, який на його сподяється. Каштуйте і глядіться, який добрий пан. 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 Номер 30. Прославляю свирай, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба, скрытый для меня. Сердце упокори, Боже, прав Тобой. Всё купляє вартость величить Твою. Да усіх почуття прошу я довір. Тільки слиху вірить я могу тепер. Віру моцно Боге, що сказав Бог Син. Слови вічної правди моєю назі. Молимся. Милосердний Боже, праз гэты Eucharystyczny посілак, верни здоров'я нашим душам, перамяні нас дзеяннем Твоей ласки, да поможи нам, каб заўсёды былі Табе даспадобы. Праз Христа Пана нашего. Присядьте, ласка, jeszcze послухайте душпастерські обряди, на це спершу неділю звичайно. Перше, щиро всім вам дякую за сакральну сьогоднішньої молитви, дякую тим, хто нам допомагав на протягом тижня, в різний спосіб, служення тут в нашій парафії. Дякую за прибирання нашої каплиці. Дякуємо за ахвяри, які складаються на справу будови нашого костьола. Нехай добрий Бог кожному з вас ознагородить. На цьому тижні літургії ми відзначаємо у вівторок 24 жнивня свято святого Бартоломія Апостола. У четвер 26 жнивня успоміна Святейшої Панни Марії, Маті Божої Częstochowskiej. У п'ятницю 27 жнивня успомін Святої Моніки, а у суботу успомін Святого Августина, біскупа і доктора Костьола. Запрошаємо дітей і молодь з 23 по 28 жнивня на канікули з Богом, які пройдуть в нашій парафії, тут при каплиці.
кожен день з 8 години раниці до 17 години можна записатися у сестри Яни. У нас у закритій кошт 30 рублів за відпочинок, так що спішайтеся. Думаю, що місце ще є, здається. Сестри Мар'яни, конечно. У закритій не можна записатися або у сестер, так само дітей на катехезу на новий навчальний год. Вересень вже, скажем, простий день, 1,5 тижня, і вже почнеться школа. Так само паралельно починає наш катехетичний год. Вельми важливо тих дітей, яких ми ще не ведаємо, в сенсі, які ще не ходили на катехезу, а напевно вже узрост дозволяє, ходять у школу, у перший клас, або мають 6-5 років дошкольники, так само можна вже ходити на катехезу, для їх так само є занятки, тому запрошую. Це так само Баранівський катехетичний коледж ім'я Зигмунда Лозінського і Мінський теологічний коледж запрошують абітурієнтів, тих, які хотіли б долучитися, які хотіли б пройти можливо шлях підготовки. Не обов'язково одразу стати катехетом. Можна просто поглибити свою віру, свої веди, коли є така можливість.